Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya M. Khalid Asidik dengan NIM 20115-12021. Saya akan jelaskan laporan akhir praktikum saya untuk laporan akhir praktikum organisasi arsitektur komputer pada modul percobaan kelima, di mana dengan judul modulnya itu memodifikasi program bahasa mesin. Di mana dalam hal ini yaitu memodifikasi program bahasa dari CPU SIM. Baik, langsung saja pada percobaannya, di mana untuk kita diperintahkan terlebih dahulu untuk langsung saja membuka CPU SIM-nya dan dialihkan langsung kepada program Wombat pertama, di mana berikut adalah programnya. Dan inilah yang akan kita modifikasi sesuai dengan modul yang telah disediakan. Di mana untuk modul pertama kita diperintahkan untuk membuat sebuah program atau memodifikasi program yang tadi, di mana kita membaca satu atau lebih bilangan bulat non negatif dan menampilkan data-data bilangan tersebut, di mana mesinnya akan berhenti membaca bilangan bulatnya ketika ada bilangan bulat negatif. Kita lanjutkan ke programnya. Berikut adalah program yang telah dimodifikasi dari program bawaannya atau program Wombatnya. Ini adalah program untuk yang nomor 1 tadi. Dimana untuk yang langkah awalnya itu dimulai dari start, dimana untuk yang startnya ini, yang langkah awal pertama itu read. Dimana untuk read ini perintahnya baca dari read n dan diakumulasikan. Lalu perintah keduanya itu jump down, di mana hal ini kita langsung lompat kepada down jika n kecil dari 0. Dan selanjutnya itu add sum, di mana hal ini kita menambahkan sum dengan bilangan yang akan diakumulasikan. Dan store sum, di mana keterangannya itu kita menyimpan hasil dari sum yang baru. Kemudian kita loadkan dari div atau memanggil dari bilangan pembaginya. Dan kita add 1, kita ambil permisalan untuk penyebutannya 1 dan add 1 kan, di mana untuk keterangannya itu menambah bilangan pembagi dengan 1. Dan store div kan atau menyimpan hasil yang tadi kepada div. Dan jump ke start kembali atau meload ulang, istilahnya kayak looping gitu, jump start-nya yang dimana looping ke start kembali. Lalu untuk down-nya, apa aja perintah down-nya? Down itu berisi perintah yang pertama itu load sum, di mana memanggil sum yang terakhir. Lalu divide div, di mana membagi dari sum sebanyak bilangan yang dimasukkan. Kemudian terakhirnya itu menulis hasil akhir dari sum dan perintah write dan stop atau menghentikannya. Untuk keterangannya itu sum ini dari dengan datanya 2.0, di mana 2 byte lokasi di mana sum-nya akan berhenti. Dan div-nya itu data 2 dan 0, di mana bilangan pembaginya yaitu 2 dan 0. Dan satunya yaitu dengan data 2 dan 1. Ini merupakan bilangan penambah bilangan pembaginya. Ini kita jalankan. Nah, misalkan bilangan integernya 8, lalu 7, lalu 6. Terlihat kita masih bisa memasukkan input di saat tidak ada bilangan negatif yang diinputkan. Kita coba untuk memasukkan bilangan negatifnya atau menginputkan bilangan negatif. Misalkan negatif 7. Lalu baru terhenti untuk eksekusinya dan outputnya akan bernilai 7. Di mana maksudnya itu rata-rata dari hasil untuk yang bilangan inputnya adalah 7. Itu untuk modul yang nomor 1. Kemudian kita lanjutkan kepada yang nomor 2-nya, kita diperintahkan untuk memodifikasinya, yaitu cari tahu apa yang dilakukan program
terlebih dahulu, maksudnya ada di mana program ini membaca dalam dua bilangan bulat dan menghasilkan yang lebih besar dari keduanya. Kita lanjutkan ke programnya yang telah kita modifikasi dari Bumbat sebelumnya. Di mana yang untuk awalnya itu start, untuk perintah awalnya seperti biasa read untuk n diakumulasikan yang pertama, dan kedua itu jump down, di mana kita melompat kepada down jika n-nya kecil dari 0. Kemudian jump ke start, seperti tadi perintah looping kembali ke start atau perulangan. Kemudian untuk perintah down-nya apa saja isinya? Yang pertama itu multiply sum, yaitu mengkalikan sum yang ada tadi, lalu di write atau menulis hasil akhir dari sum, dan stop atau perintah berhentinya. Kemudian untuk sum-nya berisi data 2 dan min 1, yaitu data pada sum bernilai 2 min 1. Kemudian kita lanjut ke proses running-nya. Kita runningkan saja, misalkan untuk input yang pertama yaitu integernya 8, misalnya 6, lalu 9, lalu 8, masih belum berhenti sebelum negatif, lalu kita coba untuk negatif min 7 misalnya. Maka akan berhenti pada min 7 dengan masukkan output min 7. Kenapa dengan masukkan output 7? Kenapa outputnya 7? Karena sudah dikalikan dengan min 1 pada multiply sum tadi. Mungkin sekian hasil dari penjabaran saya. Mohon maaf jika ada kekurangan dalam penyampaian saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.